muusikaõpetust distantsilt on päris keeruline õpetada. Et muusikaajalugu, sellega me saame hakkama, aga kõik need, mis puudutavad siis muusika tegemist, nagu laulmine, pillimäng, loominguline tegevus, kõik see kannatab päris palju. Küll aga on üks väga tore osa tulnud tänu distantsile muusikasse juurde. See on siis elektrooniline muusika, millega kõigepealt viisin mina ennast kurssi ja siis ma nüüd lasen ka noortel seda teha. Ja see on tõesti üliäge, sest et väga ägedaid lugusid teevad ka need, kes pole mitte kunagi muusikat õppinud. Ehk siis see on midagi, mis ma võtan distantsilt kaasa ja kasutan kindlasti ka edaspidi. Kõige olulisem on teda kuidagi kaasata. Et väga raske on ju lihtsalt istuda, kuulata ja vaadata. Ma tean, et ma olen ise ka neid vahepeal sedasi nii-öelda rakendanud, et kuna neil ei ole kodus muusikaõpikuid, siis paratamatult nad peavad istuma, kuulama ja vaatama. Küll aga ma igas tunnis proovin kuidagi neid kaasata niimoodi, et nad saavad arutada, rääkida, reaalselt midagi teha, sest läbi tegevuse õpid kõige paremini. Ma igatsen emotsioone, reaalselt musitseerimist. Ma kõige rohkem armastangi oma tööd just sellepärast, et kui ma siin klassis istun klaveri taha, laulan noortega, näen seda, kuidas nad tulevad minuga kaasa, kuidas pillimäng läheb inimestele korda, et kõik need emotsioonid jäävad distantsil ära ja eriti siis selles aktiivses musitseerimises, mida me muidu teeme päris palju ja mida ma meeletult igatsen.